Dragi gosti, dobroveče Srpsko kulturno društvo. Drago mi je da mogu večeras da pozdravim našu dragu gošću iz Beograda, Vesnu Tomić, našu poznatu književnicu. Vesna, dobroveče, dobrodošla u Srpsko kulturno društvo. Zaista nam čast da se večeras sa nama, da ćemo imati prilike da čujemo tvoje dela, Vesne, o Kosovu, o njenom ličnom stradanju na Kosovu, njenu sudbinu, čućemo malo izvorne metohijske pesme i naravno za kraj će biti ljubavna pesma. Želim vam prijatno večer. Dobroveče, poštovani i uvaženi rode mili. Zahvaljujem se dragim domaćinima porodici Setenčić na divnom dočeku, kao i divnim devojkama Tanji, Violeti, Snežani, na ukazanom poverenju na svesrdnoj porodici. Najlepše ću vam se predstaviti mojim pesmama. Hvala vam što ste tu i što ste večeras deo mene. Hoću naravno da vam kažem da večeras prošetamo kosovskom Kaldarom. Hvala. Osvanula na licu srpskog platna, u obruču golih žica, kriva sam skupila, čekajući usno jutro metohijsko, budna godinama. Svoj izvor pod kamenom tražim i klasje gde posejah, ali sve mreža je pavuka gladna. O, klet od mojih strahota, ne izneveri me, studen je smrzla snove, Gospode, praštaj. Vesna Tomić, Žena kamen. Kako je ime njenog romana je najpre pesnik, čiji je pogled upućen ka nebeskom, ka božanskom, sa molitvom za Kosovo i Metohiju, srpsku dolinu plača. U jednoj od kolona leta 1999. godine proterana je iz svoje ulice Srpske, iz svoga doma, iz svoje Đakovice. Vesna Tomić kaže: nedosnovena moja, postala si žarač u oku, što mi srce nemirom hrani i daljinom zjapi. Izdišu premoreni uzdisaj, ali sa svakim izdizem jeskri se nova nada da te budno gledam kao Jevrejin, ono žalosnu dolinu plača. Tuđa si, a moja, izborena vriskom, a cela. Zabranili mi te, a željna sam da poljubim prag moje kuće, raširim ruke u mom dvorištu i uzdahnem za sve ove godine kad sam bila bez tebe, moja Đakovice. Svugde gde idem ogrnuta sam tobom kao toplim šalom. Zapljuskuje me prošlost pod metohijskim nebom gde uzdiše mala, prostrana kotlina. U zvonu visokih dečana svake večeri uvezane su reči molitve Gospodu da zaceli iskon ranu i da Srbin svom se pragu vrati, svojoj Metohiji.
iz duše, ulica Srpska, čuju se jutarnja zvona. Nebo detinjstva, mladost i sreća, molitvom zove ona. Duša spava, misao tihuje, rađanje zorom umire. Iznad kupole zri predvečerje, sećanje večno ostaje, u srcu duga, široka reka, potapa misao tuge, ulico moja, ja te još čekam, ti grliš neke druge. Svo njeno stvaralaštvo je krik, urlik, kojim bi da razbije ravnodušnost planete, odsustvo pravde i istine, dvostruki standardi kojim se meri srpsko stradanje i krivica. Odsustvo saveznika za pravednu podršku i razumevanje drame u kojoj je žrtva pretvorena u krivca. Svedok sam mučenika na zemlji i raskidanja duše. Bezbožnici crkvu skrnavljuju, svetilišta srca ruše. Svedok sam jedne zemlje u pucnjavi, u plaču, u traženju deteta otetog Bogu. Svedok sam bosih, izgrebanih nogu i celoga tela razdanoga moga. Svedok sam izgladnelog naroda za korom hleba u Isusnom kroju, dok dušmanin sve otima mome svoju. Svedok sam da konji na kolima nose leševe, a pravina za njima izdiše u svima. Svedok sam. U kući gledam roditelje, zidom crn, ubijene, i zveri za skok svijene, kidaju ruke majke, što nema snage da zaplače. Svedok sam tog lica u nebeskoj slici kad umire, a spasava me mraka sve jačeg. Svedok sam i ljubavi jedine, koja je nestala i u rečima se plami. Svedok sam otimanja svetla i prkosa tami. U očima je još vere, zlaćani ram. Svedok sam, svedok sam. Za svoj književni i humanitarni rad nagrađivana je više puta. Njene pesme, kao i roman, su objavljene u antologiji književnosti. Član je humanitarnog fonda Sveti Nikola. Dobitnik je zahvalnice manastirske carske lade Visokih Dečana i blagodarnosti crkve Svete Trojice u Rotterdam. Vesna Tomić je član Udruženja književnika Srbije i Udruženja pesnika poeta. Pre nego što počnemo sa ovom divnom večeri, moram da prvo kažem da sam ovo sve uticalo na mene. Vesna, hvala ti puno na svemu ovo što si rekla, ovo je bitno za nas. Pre ovog formalnog čina, moram da kažem da sam izuzetno divnuta, jer pre same promocije smo pomenule svoje gubitke i svoju ulicu Jasloga Kuma i ja mislim da smo mnogi ovde dirnuti u sali upravo iz istih razloga. Volio bih da pre nego što krenemo sa svime, da ipak nešto kažeš, neku pesmu, onako od srca da ti čujem nešto. Pesma Majčin greh mnogo više govori zaista. Svi mi volimo da pomenemo, da pričamo o majci. Majčin greh. Isnovilo mi se ognjište u duši i majčina ruka što vatru džara. Još se uspravljam u njenoj oskoruši, njena briga još vatru rastvara. Polovi belila mi u plavetnom oku, ja još vidim majku staru visoku.
Detinjstvo mi na zlatnom vitlu nosi, klasije uspomena vremenu prkosi. Stubove ognjišta majka trajno drži, o verige okačen njen brižni gled. Misao na moju starost tu se vije, staro ognjište ušlo mi u sled. San me u tu gorevinu stamenu vodi i misao kad će tuga da se zgasi, da me majčin grev udvoji i oslobodi, da se kraj ognjišta naša duša skrasi. I ja se, evo, ognjištim i izgrevam, vatru detinjstva još razgorevam. Hvala. U časopisu Jedinstvo zamolit ćete sve. Njene zbirke pesama, Srna u zamku uhvaćena i da li će ptice s nama bežati, su asocijativni nazivi njenih unutrašnjih stanja. Izbeglištva iz Metohije i uhvaćenosti u konce intimnog, socijalnog i nacionalnog života, iz kojih se jakom poručnošću ispriče stihom, ostavljajući trag o stradanju Srba na Kosovu i Metohiji i ličnom žalu o nemogućnosti da uzme fotografije iz otetog doma i da nađe očev grob. Očev grob, metohijska zemlja grli, čupam korov, oplakujem rod vrli, svetlo od šiblja s plećem, crno trnje i drač, u grudima guše plač, pustilo u oku, zlo u stranim ljudima, rasute kosti predaka pod nogama, koje bi u zavežljaj da blagosiljam, sve da nosim, al kostolomcima da ne oprostim. O, Gospode, avaj, čuješ li ropac ovaj i jeca i gaženih zvona koji zavezuju daljine? Vidiš li srcokope i ranu što nikako da mine, a kolone moga roda još idu na stratište. Gospode dragi, zaštiti ovo zgarište i bebu našu u kolevci milu, koja nikom nije kriva. Marširaju kolone zla, očev grob i krik nebesa, metohijska zemlja pokriva. Pravda se u grotlu zemnom još uvek skriva, pravda slepa, krvava, siva. U časopisu Jedinstvo 6. decembra 2013. su rekli: promocija dve zbirke pesama Vesne Tomić iz Đakovice. Vesna Tomić je rođena u Srpskoj ulici u Đakovici, izdala je i organizovala promociju u galeriji RTS-a. Dve nove zbirke pesama pod asocijativnim naslovima Da li će i ptice sa nama bežati i Srna u zamku uhvaćena. Kao i do sada na Vesnim promocijama prisutan je određen broj ljudi sa kojima Vesna kao pisac poezije ima najtopliju interakciju, tako da je atmosfera bila topla i dožive pravi, poetski i kosovsko-metohijski. Vesna. Hvala, Tanja. Bila je dobra. Branitelju slobode Predragu Rakoviću, Đakovica, 29. januar 1999. godine. Udariše Sotone na zemlju Lazarevu, rođenog žitnog polja metohijskog, đonom gaze kroz božansku Srbiju. Ponovo dželati jurišaju,
nečovek odnekud dođe, zlo nad nama nikako da prođe, ratnik naoružan snagom slobode, svetlost istine i dostojan pobede, branitelju časnoga krsta vere pravoslavne, roda i imena svog. U srcu ti junačko mesto, ponos naš, majka je rodila junaka, u 3 sestre sokolice, očinskoga vida, soko među njima, čojstvom pradedova, život dade za slobodu srpstva. Ko će majci vidati neprebolne krvave rane? Sestrice traže oslonac, bratovo rame. Zar ocu da muška suza ne kane? O, ti sudbo gorka, stradalna naša, stado se izgubilo u ono što se zbilo i glas se u krv zaledio. Senka, koraci naši i mesec nas prati u tišinu među travama crvenih božurova. I tama me boli, i tama me boli, crnilom ukotovljena do groba tvoga. Očima nas netremice gledaš, uporno, dugo i dugo, verno i tužno, i slutim dušu da pomutim. Jaganjci su utihnuli, polje je zaspalo u magli, pod nogama kamen i miris upaljene sveće. Zagleda se u svetlo za spas duše, mladost obasja veličastim sjajem, zvezda zasija, duša neba u prostorima sivim, sudbinom jača si od svih nas samih. U zbirci Da li će i ptice sa nama bežati, Vesna Tomić izražava, kako kaže recenzent magistar Milica Jetimijević-Lilić, tugu za napuštenim zaničem kovanicom, dogrobno kojem je sve rečeno. To je njen krik, urlik kojim bi da razbije ravnodušnost planete. Odsustvo pravde i istine, dvostruki standardi kojima se meri srpsko stradanje i krivica, a podsjeća i na slično u svetu. Aboliranje zločinaca koji su ubijali srpski narod. Evo, sve sami aktuelni problemi srpskog postojanja i odsustvo saveznika za pravednu podršku i razumevanje drame u kojoj je žrtva pretvorenog krivca. Ova zbirka Vesne Tomić iz Đakovice podeljena je na delove: Ulica Srpska, Srpska Golgota, Sumrak prava, Nikad kraja i odnosi se gotovo sasvim na sveopštu tragediju srpskog naroda, Golgotu i raspeće. Vesna je rođena u Ulici Srpskoj u Đakovici. Živjela i radila u Podgorici. Život je ponovo vratio u Zagreb njene tople metodologije. Izdala je zbirku poezije i ispovest kosovsko-metodijske duše, roman Žena kamen, kao što smo malo čas čuli, i te pomenute zbirke. Na Saboru duhovne poezije u Rakovici dobila je venac nagradu među 640 radova vrsnih umetnika. Njena pesma Molitva dobila je svoje mesto u zborniku. Zastupljena je u antologiji Prizrene stari, pesmama srpske rodoljubive lirike. Prestoni grad Prizren i carski Prizren grade. Pesma Mati Teoktista, posvećena po leksiji Nastratović, objavljena je u antologiji vodstvo autorno-književne zajednice Jugoslavije. Sestrinska molitva. Kada čovek postane nalik na zalutali kamen, dani su posuti pepelom, oskudni hlebom. Čekaš ispred nekih vrata sa licem grešnika i tražiš oči spasioca. Cilj je samo jedan, koliko dugo. Probuditi se kao noćne iskre, a ostati isti. Zalutala ptica je dah Božjeg uma, što se okreće, prebrojava korake. Glasovi se uzdižu i traju u tišini. Nebo ćuti, a duše lete slobodnim daljinama.
Oblaci se spuštaju na zemlju da zabrinu ljude nad metohom. Suze ištu milost i dobrotu za raspaljeno iz toploga gnezda. Oživjela sećanja, dojila ih istim mlekom, darivala veru jaku, dobrotom ih napila, ljubavlju hranila. Sa nebesa majčinski zavet zavapi da oživi neprolazno gnezdo. U času iskušenja pod krstom njihovih života, da nikad ne posrnu. Očeva sena rodnom pragu me vraća. Neka ognjište poznato blisko bude uporište čistote. Dubina zla koja nas okružuje, studen dušu okuje. Vetar podbada uspomene, gorki ukus u ustima. Molitva sestre u srž se uvukla, drhte reči, moli Gospoda i svetitelje da rodu zaleči ranu, da predah i potomak svete glave budu odane čistom izvoru. O, ti pravdo, dobroto, uhvati glas koji svetli, natragu krilo majci od rođenja samog. U miris kolevke sam se stopila, sestrinska ljubav plamti neugasivo, u molitvu se kao moleban svila. Ja ću te zamolim, Vesna, da za još jednu pesmu, jer ovo su pesme koje dotiču dušu i verujem da ćete i vi uživati u sledećoj pesmi. Hvala. Golubica. Golubica da sam i da imam krila, da obiđem pokrajinu moju i sva mi mesta mila, celo Kosovo i Metohiju obletim i da na visoke dečane sletim. Nad Đakovicom i rodnom kućom širim jače krila, gde se moja mladost sa životom slila. Da u Orehovac dođem, lice umijem, vodu popijem, kad na Dulo dođem. Al na nebu iznad mene ptice grabljivice progone me, da unište moje belo lice. I kliknuću, nek čuje cela planeta, Kosovo i Metohija je srpska zemlja sveta. Može i to, malo, eto, neformalnog dela. Mene jedna stvar zanima, verujem da će ljude zanimati. Kada si posljednji put bio na Kosovu? Znate kako, uglavnom kad se organizuju promocije i kada promocija koja je bila, to je 28. prošlog meseca, naravno sva ta dešavanja koja ne zaobilaze mene i sve ljude koji su odozdo i naravno i bez obzira ljudi koji žele da poseti, da vide Kosovo, moja i Metohiju naravno. Moja želja je bila da posetim naravno moju Đakovicu, Srpsku ulicu i naravno Očegrad, ali meni je to jako i ostalima bilo uskraćeno. Uskraćeno je u tom smislu zato što za nas nema prava da dole obiđemo naše postojanje, naše ognjište. Nažalost. Slažem se sa tobom i verujem da je Bog neizreciva i da ta Srpska ulica sa tobom putuje svuda po svetu. Ovdje se u delu koji sam malo čas pročitala pominje Poleksija Kasratovića. Da čujemo nešto više od njega. Da, Mati Teoktista ili kako već Teta Poljka, to je bila moja učiteljica. S obzirom da je stanje tako kako jeste dole, Teta Poljka, odnosno Mati Poleksija se zamonašila i ostalo je srpstvo u Srpskoj ulici, odnosno u crkvi Uspenje Presvete Bogorodice. Dve sestre i Mati Teoktista čuvaju naše srpstvo. Eto, to je to. Sada ne bi bilo loše da čujemo još nešto od tvojih radova koje divno govoriš, moram ne kažem.
duši njegovoj i leđima cela stara čaršija. Zorom otključava drvena vrata i razbuđuje usnuli tuđan. Jednom rukom drži klešta sa komadom metala, a drugom ga uz pomoć čekića oblikuje, kuje i kali, sa vatrom se spaja. Ostale su mi u svim snovima njegove ruke. Iz najdubljeg bola za stradanje Srba na Kosovu i Metohiji Vesna Tomić je za svoje darove stihovanjem srpskoj istoriji i književnosti nosilac više zahvalnica i priznanja. Među njima nosilac blagodarnosti crkve Svete Trojice u Rotterdamu i zahvalnice carske lavre Visokih Dečana. Za pruženu ljubav prema svetoj veri i pomoć manastirima i vernom narodu Kosova i Metohije. Vesna Tomić svojom poetikom ne da da ugasne nada za povratak Srba svojoj svetoj zemlji, svom Kosovu i Metohiji. Ja bih samo opet zamolila za svetlo. Pre neki dan, tačnije juče, smo imali priliku da se čujemo u Radio Mladost, na čemu ti jako zahvaljujemo. Naši slušalci su imali prilike da čuju pesmu na izvornom jeziku. Ja bih mogla sad da ispričam sve ovo što je divno napisano ovde, međutim želim da naši slušalci i večerašnja publika jednostavno čuju to predstavljanje koje sve govori. Mislim, mogu ja zaista i gospođu Lilić da citiram ovde i sve bi to bilo divno, ali ništa to ne može da dodine kao što to Veslino recitovanje znam da ured, verujte. Hvala. Nane mori nane, bol boluvam. Bol boluvam nane i pesma je goljema os moj bol. Dan i noć sam u njega gledala, a vetar šuška i čuka v granje. Na penđer mi se učina, ruka njegova, kako po moje kose miluva. Učina mi se tuj, ka bilj poje, u srce zadeva, kroz kako djekuva. A duša boluje, nane mori nane, da li me čeka ispod star dug, kad mesec zađe? Gde je jadna bol da sakrijem? I ne mi se spije, nane mori nane, bol boluvam, nane mori nane. Postoji još jedna koja je meni mnogo draga, mi ćemo da ostavimo za ljubavnu povest taj deo, ali verovatno da postoji još neka takva u ovom delu. Pesma Sa zboga zborim je naravno posvećena mojoj majka Anđi i deda Trifunu, koga nažalost nikad nisam upoznala. Ja ću sada da mi je pročitam baš onako kako je meni moja majka Anđa pričala, znači tim dijalektom i naglaskom. Sa zboga zborim, 5 godine te čekam, od vojske da se vrneš, a misli mi je tamninu. Se lažem, da li je dan ili noć, ćutim sa zboga zborim, uz molitvu se